Kusol bijjo. Kusol bijjo hi? Te hi hoide, je hono dol hamot bishal shokti chinte gurinei guri parim bili te monobolan doi ege jebo. Tara hoide wiriya balan, wiriya bal, bijjo bal. Siyen thele te onek osaddhoke sadhon guri pare. Monobol sekke tottun digun tin gun aro baribo, te sahossano somane aro jog dibo. Jokhon doribe tui, tale aro pillaibe, aro pillaibe, tara aro down goribo. Ekka ekka dorai aro hojok hojok gorer, karon se bai pillaibe. Ei jinis ai. Hino bijjota dol hamot bebohar noi, mone ragiba. Ei 10an bol, jara 10an bole boliyan, se bekti durgoti no jebak, se bekti mane parami puronor ekjon, hi hoide iya, anguli bekti hijebe te gonno obo. Amader Buddhor olode se birjo. Rokto mangso sugiya jak, hi hoide ami ei ason theke utbo na, jotokkon porjonto target puron no oi, 30,000 puron gore. Birjo bol thele. Mone ole mor deho mangso suge jok, to amar oto mrittu hote pare, tateo mui raji, tarpore mor sobolota khetre ei bhumika pispa no obo. Senne diro goi tarebo. Te sobolota ei jaibo. Te jinissu manje dore dore jon goron. Te bogani pharot poron. Te sotti sotti no pare, mona durbol oi. Hono ekko bekti, jon te pare sotti goi iya mane hobo, durbol ole iya ekkena aro advance obo. Ujone udibo. Tar bol oi jebo goi. Totto bol age je, hudu patto aji jon uribe, agede bol aro hoto kumi jebo. Hudu patto ani parim beri, bori noi para patto mui. Lakh koti beya to, sodan guri no paribi. Dore de, hoi jar mone guribi. Ei hitte, ei 10an bol, sil paleba, Ponchosil paleba, je manuccho Ponchosil no palebo, tar opunota sristi obo. Jemon dhori Buddho bele Ponchosil diye. Hitte dilo, dhormo, dhormo, dhormo ragane hala. Hi dhormo? Dhormo ede siyan. Pachan niti palele dhormo. Pachan niti paleye tui, tore jom raja hissu guri patto noi. Tale giya, accha tui jokhon muri jebe, jom raja gotton loi jebe. Jom raja accha more paile sari ubai dibe bade ekka san, osukti aine. Te oda hoide jabo, identity jabo. Hi, bele hi hoide, zero bele killing zero. Hi hotta hoide. Bele suri samari, mane iya, stealing, robbing nai. Siyan zero. Tar pore aro hi? Por pabelle nai, zero. Mije hoda nai, zero. Nesa pan nai, bek zero jeni. Hi? Ado mane to diba di noi, sari ubai. Moto sa hobota nei. Jehetu to hawa proman gore. Tar mane hi hoide, sob kichu proof agede, sot poti. Aje mui tore he dan gurim. Mor do hobota nei. Aja mor te bagi oi sala hode ki tor sot guri. Rangani dil ta. Ade fit baji baje bo yebo, pujal baje bo, elak jamdut. Bai mora bando, talo, talo. O, bro, ka homa, hi homa toma, tui do, totta hi hikke age. Tui do ko kalbri. Tor je hi hoide, eto boro je oporad oye, tui hena sorgot jede? O bro, more ekka sorgot de, more ekka rajkule dhoni guri jonmo de na. Mui tore hena, iye, sidu tore padim. Siyan do morono ain de, eta universal ain, universal law. Biswo ain ibe olode. Haror hono ujuhat nei. Te biswo ain onusare tui jebe de bele preto bele ja. Hodo jonmo? Bele 1000 jonmo ja puribo tor. O baba. Bele hurukko huro jora attoi. Hodo jonmo posu obe goi? Bele 15,000 jonmo, 20,000 jonmo, 1 lakh jonmo huro obo tor, bele huro obo puribo. Sagol huro obo puribo. Siyot te baji udibo. Iya, hi hoide, computer-ot baji udibo. Se switch udibo, baji udibo. Tar mane se pabo matra hoddur oye. Hon norogot jebo, hon poju bole, tinjo osu bole jebo, baji udibo, jomraja hobo de, iye to jaga. Ja, aguno pujot darbo oine tokko ja. Dum, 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 agun jolibo, te obo darbo. Sa, hi harbar. Dhormo hoda no sunoi, no palai, sala. Ja ebar agun pujot rurut norogot jagoi. Rudum norokke dum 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 dangor julibo sot darubo obode dui. Daruban hi obosta hi oi aguno bidire. Ei ai. Ei ette roruk, maha roruk, tapon, protapon norok age. Ei, hodang Sanjibo, Kalaputro, Jongata norok. O baba, siyen ekkan de hoda noi. Ei sini pabor phol bhog guribatte ei pithibit, mane hi hoide manuchchune je hamani goron, sette norok, tijjok, pret, osur kul olode norokor sajar karagar. Iya, dukker sajar karagar. Ei norok mane dukko je phol bhog guribatte se jaga. Ei jagatte ei sabdan mane emon mone guribe, parongor bele bol age, shokti age, tenga age, buji age, paro mane biswas aro Buddho age, biswas aro bujo. Siyen hintu noi. Siyen dari, dari paribe. Tara tara tumi guribe. Sibe ek somoy baire obo. Kormo je mane muje je dano. Tar bhog, bhog gora phol, siyen phol. Hi tor mod sotte, mod hitte Buddho mana hoyse. Mod tan olode hi de, siyot tor brain-ore tui arotte siyot, bujotte brain-o. To brain-o jekke iya gyan sot buddhi no thebo, te nesa jiyan age, nesa ele se no jaiyo. Sette hojje hojje kelengar, hi hoide nana kujinde, ussringkhol sinde tande manuj. Mugo boibe tande. Sinde gon dui jai di, gom sindegan. Ei je te nesaban Buddhor birodhi. Nesaban gorle hono mane sil no debo. Ar bek sil debo. Tarpore nesabanor darai olode hono mane gyani oi no paribo. Gyan horbo oi jabo. Jara jonmo jonmantore buddhiman, gyani, pondit, bekti obatte san, nesa theke dure thakkun. Ei hoda. Ar jara life suge thebatte so, mane jibon sugi jibon, gatti nai, hono ekkan dine mane iya, hi hoide, ontorai nai, ontorai bihin jibon so, mane utte no guribe. Hi? Jara dhon sompode porpur guri jonmo jibon thebatte seba, dan goro, ar hi, hi hoide iya, haro drobbo nosto guri no dibe. Ei ole tar olode iya main jinis hudu. Tar pore, suge songsar, istri putre, dole dale, mane sommane, mane suge nidra, suge soyon, suge sopno, jini de mane jibon hadebatte manob kule, jodi sode oi, tahole porbo ele no oba. Ar hi hoide, ar jodi brainy pondit, tarbore iya, nami dami somajot, mane pondit bekti obatte so, Buddho gyan patte so, nesa tar so guribe. Tar pore, ei hidikke guri, ei Buddho bani ani, sabdan, ponchoniti, panuhutta, suri, suri no guribe, porba hoile no oba, ador mije hoda no oba, jara baggeda pondit, dol dol hoda batta janon, ebong sob dige tara iya srestota bhumika ragei paron, jono sohojotta hodan gurutto obo, tahole se bektiyo mije hoda no obo, je siyan sebo. Je siyan sebo, tahole dol hoda hoinei, hodan jono somajot proyojon age, manuj hodo bale dobak, hodo sugi obak, hodo santi obak ta hoda hondoi, hodo te manjore poramorso dei di sot pode neji paribo, ebong te manjore ubar guri paribo, ta hoda je moha, moha mullo ebong gurutto debo, tahole mije hoda no hoba, aro dare bari no heba. Dare bari mane je tok bak hoda hoinei hoi, aro birokto no guribe, mittha kutu bek mije hoda no hoba. Tahole ei Panchashil palele, tahole te dol jibon lab guribo, hono podon hole na. Tar mane podon onar hono karon nai. Icche ekko norogot jeyon, pedo hole jeyon, bhut, pret, osur, narogi, sidu puro sohojo. Tui icche bhut ole. Sot ebode prani hotte noi ebo he dogan, karonan noi suri, noi porba holle, noi mije hoda, noi nesaban hoide. Norogot jele puro sohojo. Te hono din ekkan gom guri hoi no paribo. Ami tore hono ei norot anye, hotte ujjong, mui ekkan nistur elung. Manuj hotte ujjong, pujo happong, pai majjong, te more obosta oye. E? Tahole se hedu sara onno hono hedu nei. Ebara tui te dokke pagol, sagol, bandor pagol, bek pagol, pujo pagol, te mane brain nei, dal hitte elo jonmo ole. Mot hiyonge. Se pagol age, ei ikkeri mui jonmo oyonge. Se sara hono hedu nei karon nei. Ei je karone nijeke down korbe na, down no guri nijore. Tahole down, Panchashil nai, down gojje. O ekta harap, opunno. Punnango no obo tar, mane next life ai, next life punnango no obo. Sekke gatti thebo. Iyen uno, gon uno jonmo oye, dhon sompot nei, jonmo oye sega boga, jonmo oye bele, iya, dhoni ghorot jonmo oye, dhon guri muri gele, sompotti iye habi bek sure gore dilekko. Uno ta sini bek pabo bol. Suri samari pabo bol, tari bari hiya pabo bol, bijota pabo bol, sini mane agat gore gidi ai. Ar jara Panchashil palebak, ba indi sele elai hando, undi sele elai hando, ogal mrittu boi nei, duraroggo bedi nei, susto sobol mon nei, guror monor santi, boji nadi puri tele sommanito bhabe tore sadon, hi somman gotton, adam bepar ledu, tui hi hoide, sommanito bekti ijebe porigonito oye, dol dol poramorso di, manjore aro ubohar sadon goror, dol jibon, tui bono bele ogele muri jebo, hono hetu haron nei, obab bele age, siyan nei, somman bele nei, siyan nei, ta ta muri jebo. Purun mugi ekkan je, dor jonopriyota oye. Te grohonjoggota age, tor proti manje mullobodh age. Te sedokke jibon sele Panchashil palon gorun. Honodin Panchashilke obohela no gorana. Sedokke jibon dan, iya, guri. Ar jara dani, jonmo jonmantor dani obatte so, dani, dan hitte gore, manjor do jonmo ole samogri sara, upokoron samogri sara hissu no, hissu iye ode guribar noi. Ekkan jibon bajibar noi. Chotobela theke haddo panir obab jodi no pebar sai diya jonmo ole, tahole dano punyo gora lagibo. Ecche dan sara prithibi hissu nai. Tumi je toan oiyo, ma babottun je buk rokto, mattun ene hei, je hi hode, ede man gore utti, babe habeye, ma habeye, sompotti loi puji ette ette dangor oiyo. Ibe bek dan. Ma babo jodi dun no dilo, no pare dun dide. No muribo sibe. Muri jabo, manuj, manuj no obo. Ebong baji loiyo ba guro gore. Indi hi hoide bidyaloi jei no parer. Indi dol hana pusti obab, hengeda roga soga. Sini bek pabo bol danor obab. Te aji sitte sugi somriddho jibonot hoide hi age? Dano punyo bol lage. Dano punyo bol no thole se allo dollo jibon hari no pare. Te undi pangaj ekkan ekkan gorot bo, sibe iya haner, mane ta jibonot dekke der, hudu hali obohelito, obab guri, ei sei guri hoide, ekko nomot guri udon na, mane bole bela no heno pai, panje bhat hana, jago hine bajana, hode se hoda hoda mui indi ecchong, mui hotte, to bhaggo ba manuj hine tui, mane puro de dono ol haba hili. Te ecche hi hoide manuj ecche, to sorom di jai ecche hi hoide dol ghor bari bani de, enough pore guri de. Aro punyo punyo guribe, agami date jani guri toro. Obo hi dol ghor lamba ghor. Tin din sale bana. Ei sidikke ai. Te haje manuj nijore poriborton guribar sujog pan, tai ei jonmobot durlob. Ogyani gyani oi pare, pabi punyoban oi pare, kripon data oi pare, Buddho bohut se kriponke data baneye. Tar pore hi hoide, ei murugo manuj pondit oi pare. Jemon onekkan berangotte ecche dirgho bojor. Hodo murugo manuj ekkana buddhi buddhi peyon. More bekka goron de, hoide agede no bujidung. Pani utte ujjong, mot peyong, bhante ekka no gorong ar to hoda suni. Amarottun gom lage. Ta poriborton loi oye ai, dol, dol manuj pacchot. Te ekkena jodi mot kha ole tui no habe, hitte no habe, tui bujchos siyan. Mane mot hotte tui ogyan. Mot hi, mot somudoi hi, mot sinot hi, mot nirde podo pai hi. Hi? Mot sinot hi, mane iya nisiddho. Dhormo khetre nisiddho jinis prapto. Tare iya mane mottani dagi duk, se hono suk noi. Mottani duk, tare mot somudoi hi, lobo, lob age na mot khatte, lob no thole no elo. Iya, lob ar ogyan. Lob ogyanottun mot, hi hoide mottan, ei mot hebar tendency sristi oi. Mot nirod hi? Gyan. Gyan ole te mon no hebo. Olob te mon no hebo. Olob ar hi de? Bidya. Ei diyan olode hi? Mot nirod. Tottun gyanan age, tui lob no goro siyan. Te pap hi nei. Siyan jon no gorot, tara hocche mot kha kha tui no hebe. Ei mot nirod. Mod hedon pot hi? Jotha ajjotthai margo, sommok ditti, sommok sroddha, sommok bakko, sommok kormo, sommok adi, sommok gyan, sommok siddhi, sommok somadhi olode mod hedon pot, hodon dijon. Sil somadhi pale sa, tor mod puri are pari pari. Ade mod nirod obode, nirod, nirod. Mui se pala hore to khana pai, nuarim. Age, ar Panchashil birodhi Buddho mana hoiche. Te o, ei hitte no hembe ai. Se sene hene mor hi lab age? Ei, atte borong so tara mane hi hoide, hola baganot bandor ekkem gore ba obode. Ek gunte ek din mane prana maribo. Te salo. Na, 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 na. Te bandor jene hola sora ba habe iyot, no jogai. Akke oye gi, badi badi ole eje obode. Te hi dibo hola lo, ekko no hebe. Manob sukkan heno ebe. Te mod pagalle hona sugi. Hono din sugi noi. Hamakkai adda maribe, aro je pagalami aro udibo. Bera udibo aro. Se addicted manuj, addicted ha, ekkan age hebak, tara bot guribe. Aro jon se mattola jebo, aro horane maibo. Ei hottoan se nei. Ei hitte, hi hoide, pabe asokto, bhagabate Buddho hoye. Ar pabe asokto ole bipod, mane, opekkha guribo. Ei je karone, ei sabdan, ei, pabe, mane, mod hi, mod somuddo hi, mod nirod hi, mod nirod pode lagi bujei dibo. Bole hingsa hi, hingsa somuddo hi, hingsa nirod hi, hingsa nirod pode lagi. Ei bujei dibo. He, tomar kache diye dibo. Ei hitte, somoy bishi jon dal pore, somoy dekke iye, aro ekkan agede nahi? Ode bhante. Tahole bole ki jeno?